Mũsee Mũlũ Mũtĩsya, ngũmbaũ ya Kamba ĩla yaĩ kw'o Kenya yĩ nziũ. Mũlũ Mũtĩsya kunda. Kunda Mũlũ Mũtĩsya nĩwe waĩ wa kyama kĩla kyeetawa NAU, New Akamba Union. Nĩwe Mũkamba wa mbee kũseũvya kyama, na kyakwatany'a Akamba onthe ma Masakũ, ma Kĩtui, na ma Makũeni. Ĩvinda yu tweetawa ma Masakũ na Kĩtui. Na Mũlũ Mũtĩsya wathũkũma nesa. Wesa ũtũtia. Wesa ũtũtia watia waathimĩa Kalonzo wa Mũsyoka kĩvĩla kya Ũkamba. Kalonzo wa Mũsyoka, ona ũmũnthĩ ũũ, Kalonzo wa Mũsyoka tũtũaa nake. E kyama kyake kya Wiper Party. Kyama kĩĩ kya Wiper Party nĩkyo tĩkwenda kĩsumbĩke mwaka wa 2027. Kĩsumbĩke, kĩsumbĩke, kĩsumbĩke kyama kĩu, kĩsumbĩke, kĩsumbĩke kyama kĩu kya Kalonzo wa Mũsyoka, kya mbaĩ ya Mũkamba. Kĩsumbĩke nesa, kĩsumbĩke nesa, kĩsumbĩke nesa, kĩsumbĩke nesa. Kalonzo wa Mũsyoka asumbĩke nesa. Mũlũ Mũtĩsya kwatĩĩa kamwana. Mũlũ Mũtĩsya kwatĩĩa kamwana, kwatĩĩa kamwana mbaka kasumbĩke, kasumbĩke nthĩ ĩno. Ũla ũsumbĩ waku ũvandĩlĩke wume Ũkamba ũtw'ĩke wa Kenya yonthe, na ĩkunda na matũ w'onthe. Na ala waemaniwe namo me angĩ, nĩtwamũtũngĩanĩa. Inyw'onthe mũkwatane na Profesa, ve profesa wa vaa Makũeni weeyĩtaa profesa, nũkũmbũla o nake akunde. Kunde nake akunde ekũe ngala, profesa. Na mũndũ ũla ũnũkwĩsa ũvũa ngũĩ, na mata maku ala watw'ĩlile Kalonzo wa Mũsyoka, o ũla tĩkwenda ese kũtw'ĩlĩla o Mũkamba ũngĩ atw'ĩke kingpin wa Ũkamba. Mũndũ ũvangĩte kwenda kwosa kĩvĩla kyu ate mũnengelelye nĩ Kalonzo wa Mũsyoka Ũkamba, o nake akundĩe vau.